Gente, el día de hoy vamos a probar la linterna más potente del mundo en un lugar muy oscuro como lo es el bosque. Llevamos 10 minutos manejando, ya casi llegamos. El único problema que encuentro es que en mi pueblo hay demasiados osos y venados. Espero no encontrarme uno. Listo, aquí estamos. Como pueden ver, a duras penas se pueden ver algunas luces por allá, pero créanme que esto es muy solitario. Ahora sí, vamos a darle. Empecemos con lo mínimo. Nada mal. Ahora lo máximo. What? Wow, esto es increíble. Ilumina todo esto por aquí. Definitivamente esto vale la pena para mí. Oh, Jesus Christ.